Lotjhani noke. Ibizo lami nginguToploss Msweswe ngwakwaMasemula. Ngilikulungwane lekomenengi. Ngisibuyile godi-ke ehlelweni lethu elithi hashtag funda noToploss. Namhlanje-ke ngithe akhe sikhambe siyokuqala ibizo godi. Ngiyazi bonyana ngaphambilini siliqalile ibizo begodu sayokuqala nemihlobo yamabizo, kodwana akhenge khe singenelele khulu ekwakhekeni kwalo ibizo. Ngakho-ke ngithethe isiqunto sokobana akhe sibuyele siyokuqala ukwakheka kwebizo ngokuzeleko. Raga nami-ke singene ngaphakathi. Kokuthoma, ngaphambi kokobana singaragela phambili siyokuqala ukwakheka kwebizo, akhe sekancani sitjhegeze sibuyele siyokuqala ihlathululo yebizo. Thatha imizuzwana-ke uzikhumbuze bonyana ibizo liyini ngaphambi kokobana ungaragela phambili nalomgadangiso. Ungawujamisa uzibuze wena bonyana ibizo liyini, uqale bonyana sele wazi ihlathululo ezeleko yebizo na. Lokha-ke nasikhuluma ngebizo, sikhuluma ngegama lenye nenye into esinokuyibona nokuyikghwatha, nento esingakghoni ukuyibona nokuyikghwatha. Kungaba yinto esikghona ukuyibona ngamehlo, sikghone nokuyikghwatha, kanye nalezi izinto esingakghoni ukuzibona ngamehlo nokuzikghwatha. Zonke into lezo sizibiza bonyana mabizo. Nanzi iimbonelo enginazo. Umuntu singakghona ukumbona, singakghona ukumkghwatha. Ilitje, ilitje singakghona ukulibona, singakghona nokulikghwatha. Ukufa, ukufa asikuboni begodu asikhoni ukukukghwatha. Into esiyibonako kwaphela singabona umuntu obhubhileko, kodwana ukufa kona asikuboni. Umona sibona ngezenzo bonyana umuntu lo unomona, kodwana asikhoni ukuwubona sithi naku umona, siwubone begodu sikhone ukuwukghwatha. Ngakho-ke nasikhuluma ngebizo-ke sikhuluma ngenye nenye into esikhona ukuyibona nokuyikghwatha, nento esingakhoni ukuyibona nokuyikghwatha. Siragele phambili mntwana wakwethu. Akhe siqale-ke ukwakheka kwebizo. Khumbula, ibizo lakhiwa ziingcenye embili. Nasikhuluma ngeengcenye sikhuluma ngama-part ngelimi lesiyeni. Ibizo lakhiwa ziingcenye embili. Ibizo liba nesithomo. Nasikhuluma ngesithomo-ke, ngaphasi kwesithomo siyokuthola isithomo kamisa, sithole nesithomo poro. Khumbule bonyana kunamabizo aba nesithomo kamisa kwaphela, kube namanye amabizo anesithomo kamisa abuye abe nesithomo poro. Sizawaqala nawo amabizo lawo. Isithomo sisodwa sihlukaniseka kabili. Isithomo siba nesithomo kamisa, sibuye sibe nesithomo poro. Kwesibili-ke into eyakha ibizo. Ibizo godi lisibuye lakhiwe sisiqu. Isiqu sithi nasinjalo naso sihlukaniseke kabili. Siyokuhlukaniswa mrabhu nofana umsuka. Sibuye godi ekugcineni sibe nesilungelelo nofana ukamisa siqino. Abonofana laba engibafakela bangakulahli mntwana kethu. Kungombanyana umrabhu siwubiza ngomsuka. Nawusebenzise linye kiwo womabili usanembile. Ungathi mrabhu nofana uthi msuka. Nalapha-ke ungathi silungelelo nofana uthi ngukamiso siqino, ukamisa siqino. Ibizo-ke lakhiwa ziingcenye lezi ezimbili-ke, liyakhiwa sithomo. Isithomo sisodwa sihlukaniseke kabili. Ingasi zonke iinthomo ziyakhona ukuhlukaniseka kabili, kodwana iziqu zonke zihlukanisa mrabhu nesilungelelo vele. Isithomo-ke siba nesithomo kamisa, sibuye sibe nesithomo poro. Sizangenelela siqale bonyana khuyini lokho esikhuluma ngakho. Sirage-ke mntwana wethu. Sinesibonelo la. Nginebizo elithi umuntu nebizo elithi ilanga. Asithome ngebizo elithi umuntu, siqale bonyana ebizweni leli elithi umuntu ngisiphi isithomo begodu ngisiphi isiqu. Kilo leli bizo u-umu usithomo, untu usisiqu. Kuthi unt abe mrabhu bese u-u abe silungelelo. Khumbula sithe thina u isiqu sihlukaniseka ngomrabhu sibe nesilungelelo. Nasi isiqu sethu la sisifumene nguntu. Bese untu lo athi nakanje ahlukaniseke kabili. Unt lo wakhona uyoba mrabhu bese u-u abe isilungelelo. Sibona njani esiqwini bonyana lokhu mrabhu, lokhu silungelelo. Esinye nesinye isiqu wakhipha ukamisa osekugcineni kiso, lokho kuseleko kuba mrabhu wakhona. Nawuqeda ukukhupha isithomo, kube nesithomo, ukhuphe isithomo usale ngesiqu. Esiqwini leso ukhipha isilungelelo ukamisa osekugcineni, bese lokho ozokusala kuyokusala umrabhu. Ngizakuragela phambili, nasiragela phambili ngizakutshengisa bona isithomo siyosikhupha njani kanye nesiqu siyosikhupha njani nasiyokuqala ihlathululo yazo zombili. Ake siqale lapha kwesibili, sinebizo elithi ilanga. Lapha kubizo elithi ilanga sino i osithomo, bese ulanga uba sisiqu sebizo leli. Kiso-ke lapha sikhiphe u-a osilungelelo, wakhipha u-a ulang lo uyoba mrabhu, bese u-a loya naselazijamele uba silungelelo nofana ukamisa siqini. Asirage mntwana kwethu siyokuqala-ke ukungenelela bona isithomo lesi siyokuhluka njani-ke. Qala mntwana kwethu, isithomo sebizo yingxenye yebizo engachuguluki lokha ibizo naliya ebunengini. Kutjho bonyana ingasi engachuguluki kodwana echugulukako, ungilibalele lapho. Isithomo sebizo yingxenye yebizo echugulukako lokha ibizo naliya ebunengini, okutjho bonyana isithomo leso nasele ibizo litjhinga ebunengini asabi ngiso lesi egade sikhona, siyachuguluka sibe ngesinye isithomo. Ngizakwenzela imbonelo. Isiqu sebizo kwehlathululo yingxenye yebizo engachuguluki lokha ibizo naliya ebunengini. Isiqu sebizo nanyana ibizo lisuka ebunyeni liya ebunengini, isiqu sebizo siyokubuya sinjalo. Siqale umrabhu nofana umsuka webizo. Umsuka webizo-ke nofana umrabhu yingxenye yebizo engachuguluki lokha ibizo nalisiwa kwezinye iinkhekhe zekulumo nofana iingcezu zekulumo. Nasilisusa ebizweni siyolakha libe ngenye ingcezu yekulumo nofana isikhekhe sekulumo, umsuka nofana umrabhu awuchuguluki mntwana wethu. Siqale isilungelelo. Isilungelelo-ke ihlathululo ngukamisa osekugcineni kwebizo. Ngithemba bonyana sizibambile inhlathululo lezi ngokupheleleko begodu ukhone ukuhlukanisa isiqu nomrabhu. Isiqu yingxenye engachuguluki ibizo naliya ebunengini, kodwana umrabhu yingxenye yebizo engachuguluki lokha ibizo naliya kwesinye isikhekhe sekulumo, lisuka ekubeni libizo liyokwakha esinye isikhekhe sekulumo. Sizakwenza imbonelo zakhona. Lana-ke nginebizo elithi umuthi. Ubunye mumuthi, naliya ebunengini siyokuthini? Imithi. Uyabona lapha kunengxenye echugulukileko nengxenye engakachuguluki. Umu ebunyeni bekakhona, kodwana nayiya ebunengini akasekho umu loya, uba ngu-imi. Ngakho-ke le ngxenye le echugulukileko le siyoyibiza bonyana yisithomo sebizo. Khe ngakhuluma-ke ngathi isithomo sebizo sihluka kabili, kunosithomo kamisa kube nesithomo poro. Qala lapha mntwana kwethu, sithe umu sithomo sebizo leli nalisebunyeni. Kiso isithomo lesi umu, u-u osekuthomeni uba ngusithomo kamisa, bese lokhu okusalako sikubiza bonyana yisithomo poro. Angazibona uyangizwa. Angitsho sinesithombe nasi isithomo nasi esithi umu. Ukamisa oba sekuthomeni ngamalanga uba yisithomo kamisa, bese lokho kusalako lapho esithomeni sikubiza bonyana yisithomo poro. Aha, nangapha nalisebunengini sesino imi. U-ilo nayo uyoba ngusithomo kamisa, umilo uyoba yisithomo poro. Qala-ke kunengxenye enye ayikachuguluki nanyana ibizo liya ebunengini. Sino-T, u-T lo ukhona ibizo elisebunyeni, u-T lo ukhona godi ibizo elinalisebunengini. U-T lo ngikho esikubiza bonyana sisiqu sebizo, ngombanyana nanyana liya ebunengini ibizo lelo, ingxenye le ayichuguluki. Sizokubuya lapha-ke siyokuqala ibizo lesibili ikomo. Ikomo lisebunyeni naliya ebunengini lithi inkomo. Uyabona la beli isithombe bungu i ayedwa, kodwana naliya ngapha selithi inkomo. U-ilo ngombana utjhugulukile nakuya ngapha ebunengini simbiza bonyana isithomo. Bese ukomo lo uyoba sisiqu sebizo leli. Ngombana akatjhuguluki, uyambona ukhona ekuthomeni ebunyeni abe khona nebunengini bebizo. Sibuye godu siyokuthatha isibonelo esithi umsana ngesamaswaphelo. La sino u nakaya ngapha utjhugulu u okwakho la lo uyoba isithomo kamisa abe ngusithomo poro, kodwana lo nakapheleleko sithi sithomo sebizo leli. Bese usana lo uyambona nakaya ebunengini akatjhuguluki, kuba ngiso-ke isiqu sebizo leli. Akhe sikhambe-ke khe siyokuqala bona nasithi umrabhu lo awutjhuguluki nawuya kwezinye iinkhekhe zekulumo sitjho into enjani. Angitjho la sinothi, sinokomo, sinosana, ziziqu lezi. Wakhipha abokamisa laba, la kuyokusala uthi, uthi lo uyoba mrabhu, la kuyosala ukom uyoba mrabhu, kom loyo, la kuyosala usan naye uyoba mrabhu. Asidlulele phambili sibone ukuthi nasithi umrabhu awutjhuguluki nawuya kwezinye iinkhekhe zekulumo sitjho into enjani. Asirage. La nginombonelo. Isibonelo lesi sithi umuntu. Umuntu sithe umu simvezile ngekuthomeni sathi umu sithomo, untu sisiqu. Bese unti lo uyoba mrabhu ngombana sitjhiya isilungelelo sisodwa, bese unti lo uyoba mrabhu. Qala-ke la siyokuthatha amabizo siwasuse ebizweni siyowenza isandiso sendawo. Khumbula bona isandiso sendawo siyasakha ngokususa ngokuthatha amabizo siwase esandisweni sendawo. La sithi no umuntu nasimsa kusandiso sendawo uyokuthini? Emntwini. Isandiso sendawo khumbula bona ngundaweni mntwana kwethu. Emntwini uyabona nasele liya kusandiso sendawo unti loya omrabhu akakatjhuguluki usesenjalo. Sibuyele kulesi sibonelo godu esibe naso ngaphambilini, ilanga. Uyabona sithe ulang loya umrabhu, nangu nalapha elangeni nayiya kusandiso sendawo usesekhona ulang loya. Umuthi naso sibonelo esisibonileko ingasikade, naye umuthi lo sithe uthi lo umrabhu webizo leli, nangu nalokhu asiyisa kusandiso sendawo uthi lo usesekhona. Umsana sabuya sathi usan loya umrabhu kileli bizo, nanyana siyisa kusandiso sendawo usan loya usesekhona emsaneni. Ngithe mina-ke umrabhu awutjhuguluki lokha ibizo litjhuguluka lingasabi ibizo liya kwezinye iinkhekhe zekulumo. La sisusa ibizo sisisa silisa kusandiso sendawo, kodwana umrabhu wakhona awutjhuguluki. Ngiyathemba bonyana-ke sibe nomkhanyo ukuragela phambili, angekhe sisaba nomraro wokuhlukanisa ibizo, silihlukanise ngokwakheka kwalo, silikhetle bonyana ibizo nalinjaya linengcenye engayike. Ngithokoze khulu mina ikulungwane ekomenengi, isokana lemakulungwaneni, umlotshwa kozingelwabo, ungibonani umgidi dumako. Ngithokoze khulu ehlelweni elithi Funda noToploss. Sihlangane godu esifundweni esilandelako. Ngiyathokoza.